Hwnkhe bwrwi khe to tamo wngnani, bwrwini character khe to motamoti semano, boyas khe kisa wngkha hinwi sao ta. Hwnkhe sori rok khe kuno disturb kwrwi hinwi nai sao ta atwi hwnwi. Ang o tongthani chathani no mane kisa bwrwini character kisa semama hai khe wngkha do. Hwnkhe ano katiya katiya khe naisik tongo. Hwnkhe ang sakha ani bwkrajwk ta yakung yak rok koisawi lengwi pura khwtwi rok phena phena kaphra sukha. Hwnkhe tongthani chathani rok haino sasti rio ta. Nini bwkrajwk? Amtwi mangsa khai tongo. Kwnwi kaijak kha hwnkhe to abo nwng. Bihik bwsai thuo. Hwnkhe bihik bwsai disturb khaio ta. Mane borok phai tong phaio na bomo hai. Mane disturb to khaio bujikha. Phai rogo tong phaio, hwnkhe bo bai rogo nahar mothuo, hwnkhe ang suki saichung thuna bagwi le kaijak ya bwle. Nini mote hwnkhe je kaijak paima pore nwng nini bihik bai time spend ma khai da hor hindi. Nwng jephuru bo nini bwkrajwk no disturb khai tongo da na? Amtwi ma khai tongo. Mane norok bihik bwsai ni gajaro space rwliya ta. Puilano sarinai o video wngkha joto kaijakya tongnai sikla sikli rokni bagwi special. Abono karwibo jotoni bagwino hinwi mano o video. O swngcharo achai phai chini langmao chwng waisa eba ekbar jora tei se bwkhani borok bai thwiyajak tongwi thangna hwnwi tongthok chathok khe kaijago. Phiyaba o waisa kaijakma jora phano bwkhani muchungtwi wngya chalak tatal kok se thokiwi kai rijak kha hwnkhe o bwkha tamo wngnai norokno uansugwi nalaidi. Chwng tangwi aboni kok sakha hwnmale kaham khe khwnadi. Chwngno khoroksa takhuk call khe sakha, "Dara, ang le cherai jorani simi nana thaku bai tongwi torwi phaijakmani. Tangwi hinkhe ani ama babu ang cherai phuruno thwi thangkha. A bagwi nana thaku bai tongwi ang torkha lokha. Phiyaba tabuk sikla sogwi kaijaknai jora nana thakuni chajakma bwrwi plus o bwrwini buma bupha puila jora ekdom kok kaham sama bagwino ang bo kha phurwi kaijagwi chamri thang tongwimani. But kaijak paima ulo chwla saimankha bini bwrwi ekdom age kwbang eba boyes kwbang hwnwi. Do aboni age eba boyes rok bai to amswk kunu wngya. Phiyaba bini bwrwi atom utum milka manjago, bini sak sori normal wngya. Sudu amswk simiya bihik bwsai tongna bagwi nokni buma eba bini bwkrajwk time riya, space riya, salbrumno disturb khaimung tongo. Chini bagwi mungsa chakra se kwrwi kha, plus bwkrajwk bai salbrumno sak nangya kutukjamang tongna nangkha. A bagwi tabuk hinkhe ang ani bihik bai hakchal wngwi janija kaklai tongna nangkha." Abotwi chwngno saharkha e chwla eba takhuk. Abono karwi teibo kwbangma kokno sakha, norok full video naikha hinkhe joto khwnai manai eba joto kaham hamya sai manai, joto kok khwnama ulo sabo kaham hamya norokbo sai manai khwnanai hai diba? Tini o video khaimani reason wngkha abono kaijakna swkang nijini life partner logisongno kaham da hamya bini tam problem dos tong abo joto saimani hamjagwi kaijak laidi. O kok je hamjagwi kaijaknai eba nailai kaijaknai joto sikla sikli no sao do. Tei chini abotwi kok samani bisingo kebono hamya chaya abo sana thangya. Sudu kaijakna swkang nijini partner logisong kaham da hamya bini bagwi joto kok tongmani abono saimani kaijakdi o kok se sao. Jodi kaijak paima ulo kok kwtal khwnawi nang nungya wngmarok nijini partner khwnakhe a jora jesani logisong phano joli mano wngya khe a nukhungo salse salniya salbrumno walaimung phaimung se tongnai. A bagwi bar bar samani kaijakna swkang joto kaham hamya saimani kaijak laidi. Kaijak bai saimanbo mungsa khaiman glak. Uansukna kwrwng hinkhe uansukdi, tei nini dolno o video share kharidi, kaijakna swkang o video naiwi bobo haino kaham hamya situng saimanthung. Chwng tangwi abo kahai kok tini sai tong hinmale kaham khe khwnadi, i chwla eba takhuk thikno bini nana thagusongni choice bwrwi bai kaijak kha kaham kheno plus bwrwini buma bupha kok kaham sama bagwi joto bisas khwlaino kaijak thangkha chwla. But i bwrwi bai kaijagwi chamri thangma jora bo nukha bini nana thagu je kok samani jotono tatal eba khai phajil wngkha ta. Plus bwrwini buma bupha je kok samani joto chalak tatal mangsi jotono nukha ta aro kaijak thangma ulo. A bagwi chwla tabuk kisa jolijakha tangwi ano chalak kok sawi thokiwi kaina nang. Ao norok kubui no khnakha chwla tabuk mar kheno jolijakha tangwi ano chalak tatal kok sawi ani life no thwna nang, tangwi thokiwi ano kaina nangkha, abo hai kok ta. Abo hai khe chalak kok sawi ano kaimani ang belai kheno chajakliya hin sakha chwla. So ani dra baitol tei mwnaisong phaidi hinkhe chwng tabuk o chwlani khuktwino teibo kaham khe khwnai sai manani joto bisingni kok. Tei norok joto kok khwnama ulo nini bwkha bisingo abono tei tamo sana muchung nwngma comment khe sadi aro saboni cha eba chaya. Jodi chini video no chajak tongkha khe to share khaina ta pukdi and nwngbo abo kahai khe nini bwkhani kok share khaina muchung tongkha eba nini khani kokno lukuni bwskango khwnarwna muchung tongkha khe display chini Facebook tei Instagram ID nugwi mankha na aboni link description o rijak yang tei norok chwngno nini khani kokno share khlai hormano. Hai mwnai. Phung kaham. Phung kaham tamsa. Oi ko kok khe omo hai se do. Swkango ta mane eko ang to swkango baire o tongo do, baire ni phaiya ko nai nai. Ono khai eko tabuk tam sanai chini nokni mami song rok ta. Mami ni bini babu song ta mane dai song ta. Borok to dogan riwi tongo do. Hingkhe bongni gosti pho ta. Bongni gosti Agartala ni pho. Hingkhe chwla naina hini phai pho ta. Sabo nai phano no? Mane jekunu no phano ta. Hingkhe borok sak, hingkhe borok sawi narwk toni khe ta eko. A bwrwi no? Mano naina phainai rok no ta. Ani bwswk masa tongo, bono chajak nai kadi. Ni borok narwk toni kha ta. Hingkhe o bwrwi ni bini ano. Kok bujiya mane khorang disturb. Bwrwi ni bini ama songrok, bini babu songrok, bini mami songrok phaina phaibai khe ta ano. Hingkhe naiphaimani pore hingkhe ano chajak kha do. Hingkhe chajakma pore khe ang swngkha ta dai songrokno. Nwng o bwrwi ni character rok kaham khe saiman ba rok hwnwi swngkha ta. Hingkhe bwrwi khe to tamo wngnani bwrwi ni character khe to motamoti saimano boyas khe kisa wngkha hinwi sao ta. Hingkhe sori rok khe kuno disturb kwrwi hinwi nai sao ta tei hina. Hingkhe tarpore khe hingkhe ang to tamo khaina ba ani buma bupha kwrwi do. Nwng khe sabo bai tong ba? Nana song bai tongo ta. Nini nana thaku bai? Apon? Mani buma song bai ta. Hingkhe? Borok bai tongmani ta hingkhe agini hoiteno khub kosto khe ang samung khai choli tongo do. Hingkhe ba poribar bo kisa chao, hingkhe ba ani bobisot ni bagwi ang naisigwi accept khai rijak kha ta. Hingkhe accept khaima pore hingkhe ang thangwi nai kha ta bwrwi no do. Hingkhe thangwi nai kha ta, thangwi naima pore hingkhe bwrwi to boyas kisa wngjak, hingkhe bini sori rok to saimaya kho ang to. Hingkhe olo khe naima, naiya kho man pore hingkhe ang gosi rikha. Chajak laikha to norok kwnwi no amtwi khe? Chajak laikha. Hingkhe kok khe to kaham khe ma saya do. Hingkhe swngwi naimani ta tabuk dai song rokno. Tangwi bo aswk kok sataya lamjamani nogo tongmani bwla kok rok kaham khe saya rok hinwi sao ta. Hingkhe do kok kwrwi ang mani kha do. Atwi phang mam tongo hinwi nai. Hingkhe olo khe mojomo din tongkha, amtwino 1 year kasi kasi hai rok tongkha. Haino kok kisa kisa sawi ta, hingkhe bwkha to maya ang. Hingkhe tarpore hingkhe olo khai kaijakmani bagwi date fix rikha. Hingkhe bwrwi bo nwng bai bosor kaisa jora pura kok saka? Kisa kisa khai ta kok to kaham khe ma se. Abo tamo di salai norok abo hamjakmani kok na, just friend. Haino iko tamo khai tong rok hinwi hamjakma kok to ma saya, kaham khe phano se, mane bwkhani kokno share khaina phano se khaimaya tamo hai ta. Hingkhe pura bosor kaisa laikha? Bosor kaisa kasa kasi hai. Acha, hingkhe olo khe? Hingkhe abono pore khe ati khe mang kok salaimang salaimang tonglaimang pore hingkhe kaijaknani bagwi date fix wngkha. Bwrwi bo gosikha aphuru? Bwrwi khe to sikang bwrwi no gosikha, bo buphani kok bai se bo to mane hamjago la. Hingkhe gosimani pore hingkhe date fix wngkha kaijaknani bagwi. Buphuru khaikha? Ha? Buphuru kaijakha date, buphuru khaikha? Kaijak mani 20 tarik hai wngkha na, 20 tarik rok no wngkha na, bo 20 tarik mane? May ni da wngkha. O bosor ni? Ehe, thanai bosor ni se. 23, 2023 ni? Acha, do, 2023 kalo khe dok. Kaijakha, kaham kwrwng hai kaijakha? Aphuru khe kaham kwrwng to, kaham kwrwng no. Hingkhe swkang bare kok swngnai hinwi date rikha do. Kok swngna bagwi date hingkhe olo khai ang no yango sahor rikha ta, ang no phone khaiya. Hingkhe mwtwi kok swngna phuru rogo to kwthwi komok rok hingkhe khapiya bwla. Hingkhe aboni bagwi chini para o borok masa thwina nai tongkha, tini swng gala kha hinwi ang phone khai sahor rikha. Bwrwi no? Ehe, bwrwi ni buma bupha no. Bwrwi bai to ang kok kaham khe ma saya. Olo khe? Hingkhe sahor man pore hingkhe, o, amtwi hingkhe to wngya hinwi borok date change khaikha ta. Change khaimani olo hingkhe, olo khai teisa tarik rwsokha, aphuru khai jat direct kai risinani kok kak swnglailiya. Direct kai risima chasu mondir o hinwi sao ta. Hingkhe mondir o kaijakna bagwi date rikha. Hingkhe date man pore hingkhe tabuk chini nokni tabuk nana thago. Buphuru kaijakha mondir o norok abo? Date rwlaimani? Date se pok thaka jora. O thangnai bosoro no? Thangnai bosoro no kaijago, kaijakma khe. Acha, khe mondir o kaijak phuru khe nini nana thago song thango? Nana thago song. Jotono thangbai khe takhuk bukhuk na? Acha, khe kaijakha kaham kwrwng khe, hingkhe olo khe? Hingke kaijakmani pore hingka hingke olo khe borok sao ta ang tong thai, mane bwrwi nogo tongna jat ta. O, no chamri tisana kok ta? Acha. Hingke thangwi tongwi kha. Thangwi tongwi mani pore amtwino 2 month sai rok wngkha na. 2-3 month sai rok ta. Hingke tongte tongte hingke borok ang o tongthani chathani no mane kisa bwrwini character kisa saimanma hai khe wngkha do. Bahai wngkha ba? Hingke o ses te saimankha ang sai tongo do, dara khna gari. Hingke TV nailaikha, mai se swkang sarik sanjao ta. Horo. Hingke TV nailai tongmani pore hingke olo khe adon sada ang khe sofa ro achukjak bo hingke bai hao ta, mane wngkha o, chatai bo achuk tongo ta TV nailai tongmani. Hingke ano katiya, katiya khe naisik tongo. Hingke ang sakha, ani bwkrajwk ta, mano ta. Hai ma tamo, mwtwi rok khe naisik sa, waisa phano atwi rok khe naisik ya bwle, hinwi sadro siko. Hingke olo khe buma phai bwsak tang rwma logwi-no yakung yak rok koi sogwi, lengwi pura khwtwi rok phena phena kaphra suka. Amtwi rok. Hingke o kok rokno borok ano kisa phano share khaiya ta, mane sori kisa defect tongo kobor. Mane tamo hinani abono. Psycho type ta. Milga gwnang hai ta, eko tal thwichon ama bwsak rok wngkha, amtwi rok wngo ta. O ama bwsa Purnima. Aphuru khe bemar bari tana rugi. Amtwi wngo. Hingke doko kwrwi ang mani kha, borok ano kok khogwi toni kha, jokhon ang kaijak sika, jokhon problem kwrwi hinwi tong kha. Hingke olo khe aboni pore khe nwng tongthe tongthe chate chate niji bo bwkha man thang bwla hingke kakno muchungya hai wng tongkha. Hingke amtwi hai wng tongkha. Khorang phailiya mwnai nini thaisingo tamo saka bujiliya. Mane tongthe tongthe bwkha man phaikha aboni pore tamo saka bujiliya. Hingke aboni pore khe tongthe tongthe bwkha mankha do. Hingke ang yang rogo thango phaio laisuk wng tongkha sak yang nana thago chayang rogo. Hingke mwtai rok nang tamung mwtai rok khub kharikha do, mwtai rok khairi bo wngya. Hingke milka se hingke bo bwtang khe hamna ba. Hingke olo khai tabuk nana thago songrokno ang khub kok khai share khaina muchungo, ang haiphano share khaiya ta. Nijini bihik bwsa chwng mano hinwi ang no ang teisa wansugwi share khaiya. Hingke phaiya balukha, yango phaiya balukha, olo khai. Hingke ang to ani bwkrajwk bwkrasongno to ang sayawi kutulya nokni to. Olo khe ani bwrwino saka, thani masongno saikhe de, ang ayang parao thangana hinwi saidi hinwi samani ani bwkrajwk khe mane pukhuro brush khai tongo ta. Olo khe abo sa ani bwkrajwk tamo sa, ri chumui khugwi kwlang thangto, thangto rok hinwi ano hati rok hinwi kutugwi tongo ta. Hingke ang khwnai riwi bwkha rok dukhu nangma hai wngkha, haiphano kunu saya do. Hingke tongthani chathani rogo haino sasti rio ta. Nini bwkrajwk? Amtwi mangsa khai tongo. Mane sasti khai bomo hakhe bo? Thutani chathani rogo. Nono kutugo na thumang thumang twi sari phai bomo hai? Ehe, thumang thumang ya, nwng tabuk tamo sanai, abo sakang khe mane bisri kok haino kwlaio. Kwnwi kaijak kha hwnkhe to, abo nwng Bihik bwsai thuo. Hingke bihik bwsai disturb khaio ta. Oh, mane khe horni time o amtwi rok ta na? Mane borok phai tong phai na bomo hai? Mane disturb to khaio bujikha. Phai rogo tong phaio, hingke bo bai rogo nahar mothuo, hingke ang musuki saichung thuna bagwi le kaijak ya bwle. Hingke amtwi rok khe mang tono, hingke ba ang bo tamo khai laisima khai rok wngkha. Hingke tei se nijini bihik bo hamya tong bo nogo saichung mang tongna kwlaio samung rok khai phai bo. Hingke bwkha rok mane aram nangya khai wngkha omo hai khe da. Hingke nwng tar mane nini mote hingke je kaijak paima pore nwng nini bihik bai time spend ma khai da hor hindi. Nwng jephuru phano nini bwkrajwkno disturb khai tongo da na? Amtwi ma khai tongo. Mane norok bihik bwsaini gajaro space rwliya ta? Olo khe do, olo khe? Hingke ani bwrwi bai to ang kunu walaina naiya, wngkha naiya do. Amo hai khe mang chaphuru rogo bo mai rok sira boka boka rok bok rwo, mui rok boka boka rok bok rwo. Amtwi rok mang khai tongo. Hingke thuphuru chaphuru rogo bo mane tam sanai abo kok bisri mang sai tong, hingke niji bo lachio. Tam bwkrajwk kok bisri sa? Ani bwkrajwk kok bisri rok sao. Hingke ang khe lachiya de bo bwchamari wng tong bai. Hingke kam khe phuru rogo sadi pito khaio, hingke ba ang yang nogo phai paikha ta. Nini nana thago bai? Nana thago bai. Ang khe dara yakar kabukha? Yakar kabukha. Hingke tophano yakar kabukha bolte ani bwrwino to ang yakar ya do. Ani bwrwino ang phaidi hinbo ang phaina phano logi sobokha. Hingke ani bwrwi tamsa kirio hinwi sao, hingke nwng tamno kiri. je jaga ang si tongoi hinwi. Hingke emne bo ani bwrwi to mane ha beraiya de ba bokhorok sor. Hingke kok bo narwkya de buma bupha bai tong phaima bwla buma bupha ni kok mang se khwnai tong bo. Je kunu kok phano kaham phano sato hamya phano sato. Bwsai ni kok no thaisa phano se khwnaya amo hai. Hingke phaidi hinwi samani pore khe ang bo phaiya hingke phai paikha. Phai paimani pore khe ang to bono kaiya jephuru phano phaikha hingke narwgwi tongnai hinwi bo sakha do. Hingke phone khaima bo phone rok bo pura busy mang khiklaijak, hingke ani bwkrajwk bwkrana aro bo call busy khiklaijak, call receive khaiya, text khai bo reply riya. Kunu phano se khailiya amo hai khe tong tonikha. Hingke bwskang khibi khe salaina bagwi ri mane rohoya. Tongtho jani jani je hamjakma nahar tongtho hinwi sa. Buma bupha nwng bai tei gosiliya ta tabuk hwnkhe. Ta kakna khe kakthung. Amo hai se Amtwi, amtwi hai ta thogi kai pojonto ta amtwi khe ani khe sikla jibon ses wng thangya de ba. Abono ta. Nini nana thago ko to tabuk sai mankha na bwla nini joto problem wngmani ro aro. Borok tamo hinkha borok tabuk khe. Sikha khe ton ton sinai hinkha ba nwng borok se ulta mane dabi sanwi tongo, ang se dabi sana tong thani ba borok se ulta te dabi rok sanwi tongo. Tamo dabi sanjak borok khe? Hinkhe kagoj rok bo rohorya o wngkha mondir o kaijakmani marriage kagoj rok khaijak ya diba? Hinkhe aborok bo rohorya amtwi rok hinkhe bejal khiklai tong tonikha tabuk mane ang kubuni bai swngchar khaina phaising teibo khaimaya hai amtwi hai khe khiklai tong tonikha ta.